Assalamu alaikum. Lamin Tamba is ours one, Lamin Tamba is ours two, Lamin Tamba is ours three. No Alliance Movement, ali la dookuwo ɲiiɲaata. N kontaanita, n kontaanita façon kontaani siifaa meŋ na, n faamata ɲiŋ kontaani siifaa la. Haa, bari n na kontaanoo maŋ bokoo, ŋa a yitandi duniyaa bee la, ŋa Gambia diŋolu bee londi meŋ na, wo lemu Yaya Jammeh maŋ APRC National Executive Committee a ye meŋ bayi teŋ. Fabakary Tombong Jatta ka taa fo duuma, APRC National Executive Committee Yaya Jammeh ye meŋ bayi. A koyita duniyaa bee la bii ko i niŋ Barrow la alliance o ɲiŋ Yaya Jammeh maŋ i kii la, APRC diŋ maŋ i kii la, itolu le wulita i be fansuŋ maaɲaa taamandi kaŋ parti diŋolu kaŋ. Aniŋ Yaya Jammeh kaŋ i be a jamfaa la, i be parti diŋolu jamfaa la. Wo le ye a tinna n ko m batu ŋa ɲiŋ audio dadaa bii, because ŋa a moyi le i la audiolu to, executive o ɲiŋ meŋ bayita. Kunuŋ Yaya Jammeh la speech was about, Yaya Jammeh la diyaamoo mu muŋ tumaa le ti, 8 o'clock maafaŋo suutoo, UK time, ŋa a miira wo mu Gambia 7 o'clock. Gambia la time o, wulaaroo, 7 PM GMT, 8 PM GMT plus 1, the UK time. Wo taamoo le Yaya Jammeh la speech fota, wo taamoo ye a la diyaamoo ke, a ye ɲinnu bayi. Yaya Jammeh lem APRC la party leader ti, ate lem APRC la supreme party leader ti, ate lem APRC la flag bearer ti. Ɲiŋ executive a ye meŋ bondi jee aniŋ Congress, wolu le Yaya Jammeh tomboŋ ye a landi wo palaasolu to. Itolu le ko Yaya Jammeh is the party leader, the supreme party leader, and the flag bearer. Aduŋ APRC constitution o be ɲaameŋ, niŋ moo mu party leader ti walla supreme party leader, a ye semboo soto le ka dookuwo dii moolu la, ka moolu bayi dookuwo la. Ŋa wo fo fo a ye koyi lew, APRC la constitution o kono, interim party leader position o te jee, a maŋ safee constitution o ɲiŋ to. As far as 2020 December, constitution o ɲiŋ ye meŋ dii ntolu la ŋa a juubee puru ka a review, APRC party interim party leader position o te jee. Woto Fabakary Tombong Jatta niŋ a la interim party leader yaa, i ka meŋ fo Mandinka kaŋo to rek, i ye party la karafa a bulu. A too ɲiŋ interim party leader too maŋ tara APRC constitution o to. Woto APRC constitution o to Fabakary Tombong Jatta maŋ sembe soto jee ka moo taa dookuwo la, walla ka moo bayi. President Jammeh si moo taa noo dookuwo la, a ye moo bayi. Ŋa a moyi i ye kotokoto dookuu doo le ke, i ye a ke kuwolu koto duuma, i ye dookuwo ke duuma, puru ka taa IEC, ka listoo ɲiŋ change, ka Fabakary Tombong Jatta safee jee comme ate lem party leader ti. Haa, wo mu dookuu barakantaŋo lem wo ti. Because niŋ i ye feŋo taamandi party la constitution o koto, Congress maŋ moo vote jee, i maŋ a elect ye a ke party leader ti publicly. I maŋ a announce de ɲiŋ Congress 2021. Moo maŋ announcement o moyi ka a fo ko i ka naa APRC party leader kutoo le tomboŋ, ɲiŋ Congress meŋ tambita. Yoo, woto i ye dookuwo dookuu meŋ ke duuma, puru moolu ka naa a loŋ ko i be feeroo meŋ na ka Jammeh bondi jee, ka party leader kutoo tomboŋ, wo feeroo ɲiŋ mu illegal feeroo ti, aniŋ luwaa maŋ taa ɲoo la, aniŋ luwaa te a recognize la, luwaa faŋo te soŋ na wo la. Niŋ i ka taa Congress, i be place wo place meŋ tomboŋ na, i ka a announce le in advance. I ka a fo moolu ye lookuŋ jamaa janniŋ Congress be sii la. Moo wo moo lafita ka taa wo place o to, moo wo moo lafita ka loo wo place o to, a ye a buloo cikandi, a ye loo, a ye a fo moolu ye ko, haa, ŋa a moyi APRC party leader saayiŋ, i lafita ka Jammeh bondi jee party leader kutoo tomboŋ. Woto, nte lafita ka ke APRC party leader ti. Ali se n tomboŋ, ŋa ke APRC party leader ti. A ka ke wo le ɲaama, luwaa ka feŋolu taamandi wo le ɲaama. Niŋ i taata duuma, i ye moo tomboŋ, i ye a loŋ ko a maarii, i maŋ a tomboŋ siloo kaŋ, luwaa te a recognize la. Niŋ a keta ɲiŋ Congress fanaŋ, i maŋ party leader tomboŋ, woto party leader meŋ be nuŋ jee, the incumbent continues in the position until a new party leader is publicly selected. They have to announce the vacancies in the party. Ali ye futa Congress, especially APRC la party leader. Wo ɲanta announce la le, Congress delegate bee ɲanta a loŋ na le ko, haa, APRC la party leader position o Jammeh ti jee koteŋ, i ye Jammeh bondi jee le, Woto saayiŋ i ka naa party leader kutoo le tomboŋ. A te ke noo la koto-koto dookuu ti, i te suuta taama la, i ka a announce le, i ye a role ɲiŋ, i ye a advertise, moolu ye a apply, moolu ye loo, i ye kartee fayi i ye Congress to, niŋ moo-wo-moo gaɲeta wo ye ke APRC party leader ti, wo maŋ soto. I ye Yaya Jammeh le tomboŋ as APRC party leader, supreme party leader and flag bearer in 2018. And ŋa APRC executive wo la diyaamoo moyi le, i ko, wo positionoo ɲiŋ i be a retain la le, Jammeh le be tara la wolu kono, i maŋ taa wo elect la 2021 Congress o to. I maŋ taa wo kartee fayoo ke la puru ka Jammeh replace. I ye placeolu meŋ change Congress 2021 to, wo lem administrative secretary aniŋ general funds mobiliser. Haa, a buka i ye Pa Amadou Suso niŋ Fatoumata Jahumpa Ceesay le tomboŋ, i ye i dundi wo placeolu to. Ali ye a moyi le. I ye wo le fo nuŋ jaŋ. In fact, APRC deputy party leader, a maŋ tara fenkoo to. All these party leader, spokesman of the party, and deputy spokesman, sorry, I'm not talking about deputy party leader. Deputy party spokesman and spokesman of the party, constitution o safeeta nuŋ ɲaameŋ, wolu ɲanta ke la nuŋ secretaries of state. Ɲinnu ye constitution o, i ye amendment olu meŋ ke APRC constitution o to, i ye a yitandi moolu la le baŋ janniŋ i bi taa Congress? Hani, i maŋ a yitandi moolu la. I ye dookuwo meŋ ke Duma, i taata Congress i ye a maabo moolu ma, i ye feŋ-wo-feŋ bondi naŋ jee, a feŋo ɲiŋ mu illegal feŋo le ti, ali kana i nooma. Ŋa a moyi bii, i bi taa rally la Sukuta. I la rally ɲiŋ, i ko moolu ye green T-shirt o duŋ aniŋ Yaya Jammeh la asobi. Haa, problem te a la. Niŋ APRC diŋo bi taa jee. Bari ŋa meŋ moyi, i ko i ka taa NPP moolu le cika ka APRC green T-shirt olu dii i la, aniŋ asobi, i ye Sukuta dulaa ɲiŋ fandi, moolu ye wo le fo. M maŋ a loŋ fo wo le be sotoriŋ, fo wo le maŋ tara bo. Moolu ye n kumandi ɲiŋ somandaa. I ko a be ŋunu-ŋunu kaŋ ko i be NPP moolu le cika la, ka i samba i la rally, Sukuta executive o la rally ti, Yaya Jammeh executive o meŋ bayi. I ko haa, itolu ye rally le soto Sukuta. Rally ɲiŋ ɲanta ke la nuŋ NPP la rally le ti, waaye ŋa a moyi State House dimbaa le bi jee. State House confusion o le bi jee, i ye emergency meeting o kumandi because Barrow disappoint baake. Barrow ye a miira nuŋ ɲinnu, Yaya Jammeh le kii ɲiŋ alliance o to. Barrow ye a miira nuŋ ne ko, ɲinnu ye APRC la full support le soto. Saayiŋ Barrow ye a loŋ ko APRC diŋ jamaa, 98%, 95%, 98% of APRC supporters olu maŋ taa Barrow yaa. I maŋ ɲiŋ alliance o support. Barrow niŋ NPP naata wo le je kunuŋ. Kunuŋ moo siifaa funtita naŋ Kanilai, No Alliance Movement, ali la dookuwo ɲiiɲaata. Ali ye moolu kontaandi. Ali ye tooɲaa koyindi lew. Duniyaa bee ye a loŋ tooɲaa be daameŋ bii. Haa, kontaani kuu te jee meŋ bi jee because jamfaa le sitita. Ŋa wo jamfaa ɲiŋ, ŋa wo le lakati. Jamfaa ɲiŋ ne lakatita. Woto ɲiŋ maŋ ke kontaani kuu ti because keebaa baalu, ɲinnu ka loo nuŋ rally jaŋ, wala press conference olu to. I ka Alkuraanoo taki, i ka Baibuloo taki, ka a fo ko haa, President Jammeh le kii ɲiŋ dookuwo la, itolu nene te President Jammeh jamfaa la, i nene te APRC diŋ jamfaa la, i nene te Gambianolu jamfaa la. Yaara fanduŋ President Jammeh maŋ ɲiŋ moolu kii. I be fansuŋ kuŋ kiliŋ nafaa le nooma kaŋ Barrow yaa. I la poosoo, i la jifoo, i la motoolu, aniŋ domandiŋolu i be meŋ soto la Barrow yaa, yaara faŋ ɲiŋ moolu ka wo le nooma nuŋ. President Jammeh maŋ duŋ ɲiŋ dookuu siifaa la. Yoo, ŋa a moyi ko bii i la press conference aniŋ i la rally, i ka naa President Jammeh le bayi. President Jammeh ye atolu bayi fo ka pare, atolu la luwaa ɲiŋ ye meŋ fo kunuŋ. Arijumoo, talaŋ 8, kabiriŋ Yaya Jammeh la diyaamoo fota, wo waatoo le atolu la APRC leadership ye a banta tak. Atolu ye feŋ wo feŋ ke saayiŋ APRC tooyaa la, aniŋ luwaa maŋ taa, illegal feŋo lem, ali maŋ ɲaŋ na a ke la. Niŋ moolu ye a muta banta baa to, tilibula kuntee baa to, i ye i muta tap, i be kuu jawoo meŋ ke kaŋ. A fo moolu ye ko ali haketu n ye, ŋa ɲiŋ ke le bari a maŋ ɲiiɲaa, niŋ ŋa a loŋ nuŋ n te a ke la. Haa, i ye boloo seyi. Keebaa baa ɲanta wo le ke la, hani dindiŋ mereŋolu faŋ ka wo le ke. Moolu fele ye i muta tap banta baa to, tilibula kuntee baa to. I ye kumoolu meŋ fo APRC diŋo ye, a maŋ soto. I ye kumoolu meŋ fo Gambia diŋolu ye, a maŋ soto. I ye kumoolu meŋ fo duniyaa ye, a maŋ soto. Ŋa i muta tap, tilibula kuntee baa to, banta baa to. Kuma kalantaŋ foo, i ye moolu neenee jaŋ. I ko haa, i maŋ malu wo kaŋ, ka a fo moolu ye ko ali haketu n ɲe, i ko haa, m be naa President Jammeh le bayi la. Yoo, so moolu be tuneŋ kaŋ River Gambia to. I ko i ka taa jiyo le bondi River Gambia puru i ye a stop, puru moolu kana tuneŋ jee koteŋ. Muŋ na i buka i faŋ ne bataandi? River Gambia jiyo bi jee, moo si wo bondi noo fo baa ɲiŋ ye jaa baŋ? Yoo, APRC diŋolu 95, 98% be President Jammeh support kaŋ, aniŋ No Alliance Movement. Ite ko i ka taa President Jammeh le bayi. Muŋ na moolu be ite danko la? Moo te i danko la, ali ka ali faŋ ne bataandi. Ali ka a fo moolu ye ko haa, APRC is not a one man party. Yeah. Fo kabiriŋ Emmeba niŋ Bubu Jarju niŋ moo doolu bayi nuŋ jaŋ. Ali wo taamoo ali maŋ a loŋ ko President Jammeh lem party la. Wo taamoo ali be kontaaniriŋ. Ali be doŋ na, ali be donkiloolu bee ke la, ali be Emmeba kumandi la toolu bee la, aniŋ moolu mennu ye Emmeba support. Kabiriŋ a ye Sulayman Singul Ɲaasi niŋ Kitum Jaaji niŋ Nabu Saho ɲolu niŋ moo doolu bayi nuŋ jaŋ, Mariama Kujabi ɲolu bayi nuŋ jaŋ, aniŋ Lamin Siise ɲolu. Ali maŋ tara nuŋ jaŋ doŋo la. Ali be doŋo la dulaalu bee to. Ali be kontaaniriŋ. Wo taamoo ali maŋ a loŋ ko APRC maŋ ke one man party ti. Bii kabiriŋ a ye ali bayi, i ye ali muta jamfaa meŋ na, i ye ali muta dooku jawoo meŋ na, i ye ali muta APRC neenee meŋ na, i ye ali muta bantabaa to, tilibula kuntee baa to. Ali niŋ wo maloo le be siiriŋ. Instead of ali ye moo boloo seyi, ali ye a fo moolu ye ko ali haketu n ɲe, ali ko ali ka taa Yaya Jammeh le kele, ali ka naa wo le dismiss, haa, atolu ka naa rally le ko, yoo, ali be press conference le kumandi la, you're defiant. Yoo, ali taa, ali ka ali faŋ ne batandi, because moolu ye a loŋ ne bii. Gambia bee ye a loŋ, duniyaa bee ye a loŋ, APRC diŋolu bee ye a loŋ, n ka n danku meŋ na, wo lem President Jammeh ti. Jamaa beŋo meŋ keta Kanilai, moolu meŋ funtita naŋ Kanilai kunuŋ, aniŋ moolu meŋ bi jee bii, atolu faŋo ye a je le. Ali niŋ moto jelu le taata Bwiam? Moto fula, moto saba, kondoŋ, moolu maŋ ali nooma. Ali niŋ APRC moto jelu le ka taa Barrow la rally to? Ali buka moo soto, moolu buka ali kuru, moolu buka ŋaaɲa ali la kuwo la koteŋ. Ali taa ali ye ali la press conference kumandi. Ali ye taa rally to, ali ye a fo, haa, n ka naa President Jammeh le dismiss. Miŋ to, President Jammeh lem APRC party leader ti. APRC constitution o ye semboo dii a la, a ye moolu bayi, wala a ye dookuwo dii moolu la. A ye ali bayi le already, so kabiriŋ kunuŋ suutoo, atolu ye feŋ wo feŋ ke APRC tooyaa la, a niŋ luwaa maŋ taa, luwaa te soŋ na a la. APRC diŋolu te soŋ na a la. Duniyaa bee te soŋ na a la. Ali taa, ali ye boloo seyi. Ali ye a fo moolu ye ko ali haketu n ɲe. Ŋa ali neenee le jaŋ. Ŋa meŋ fo ali ma, a maŋ soto. Ŋa President Jammeh jamfaa le, ŋa APRC diŋolu jamfaa, ŋa Gambianolu bee jamfaa. Ali ɲanta wo le fo la moolu ye, i ka a kumandi ɲaadii. Moo si a fo ali ye ko haa, ok, ŋa ali bula jee le, n yamfata ali ma. Haa, yamfata, n ka wo kumoo le ɲini nuŋ. Moo ye a fo ali ye ko n yamfata ali ma le. A ɲanta ke la wo le ɲaama, because ntolu bee mu APRC diŋolu ti, moo wo moo ka mistake o ke le, bari atolu la ɲiŋ, a maŋ ke mistake o ti de, ali meeta ɲiŋ tabi la. Sidy Njie ko since 2018, ali niŋ Barrow la moolu be laa la, ali be funti la. President Jammeh ko ali ye ko, ali kana taa alliance o form aniŋ party meŋ noota, party meŋ ka kaburoolu wuri, party meŋ ka moolu faa puru i si tara jee, party meŋ ka tara corruption o la, party meŋ na mansaka loo, a ka a fo ŋa suŋolu loŋ ne, ŋa suŋolu je le, bari n maŋ feŋ noo jee. N maŋ feŋ noo ɲiŋ suŋolu ma meŋ be dookuwo ke kaŋ nte ye. Wo mu mansa siifaa ɲaadii le ti? Mansoo meŋ ka a faŋ kumandi musilimoo ti, ka kaburoolu wuri, ka safendiŋolu landi fureel kuŋo koto, ka moolu sacrifice puru i ye duŋ mansayaa to, wala i ye tara mansayaa to. Bankoo be koleyaariŋ, bankoo be jaariŋ, moolu maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ, moolu be ɲoo faa la taariŋ, moolu be ɲoo toora la taariŋ, ali ko ali ka taa wo mansayaa le bambandi, ka wo mendi Gambia banko, Gambia saatee to, a te ke la. No Alliance Movement ko a te ke la. President Jammeh ye ali bayi le saayiŋ, ali ali boloo seyi moolu ma, ali taa moolu yaa, ali ye a fo i ye ko, ali haketu n ɲe. Ali ka ɲiŋ keloo meŋ wulindi teŋ, ka a fo ko haa, n be naa President Jammeh le bayi la. Ali ka ali faŋ ne batandi, Morke. Ali ali faŋ sutura. Ali ali faŋ sutura. Moolu ye ali muta le tap. Niŋ moo doo lem, i ye nte kuluu ɲaameŋ, m menta daameŋ, niŋ i ye m muta wo maaɲaa siifaa la bantabaa to, tilibula kuntee baa to, m be a fo la moolu ko, hey, I'm very sorry. I'm very, very sorry. Ŋa ɲiŋ ke le, a maŋ ɲiiɲaa, bari n te a ke la koteŋ. Ali ko ali ka taa press conference le kumandi, haa, President Jammeh mu wuloo le ti, a mu naafikoo le ti, haa, bii le ali ye wo loŋ. Ali maŋ lafi nuŋ moolu mennu la, mennu ka ali challenge duŋ. Kabiriŋ a ye wo moolu bayi nuŋ wo taamoo, wo taamoo ali kontaanita le de. Ali nene maŋ a fo moolu ye ko APRC maŋ ke one man party. Bari President Jammeh maŋ kii doo, a juubee a ye kumandiroo ke, N na crowd kaniŋ laa kunuŋ, wo le warata crowdoo bee ti, meŋ nene ka taa Barrow la rally to. Moolu meŋ naata Kanilai kunuŋ, jamaa beŋo meŋ keta Kanilai kunuŋ, wo le warata Barrow nene ka rally bee meŋ soto Gambia. Atolu APRC kuŋ kiliŋolu bii, niŋ ali taata ali ye rally kumandi, ya, NPP diŋolu maŋ naa jee, hani 5,000 people niŋ ali lokita, ali te wo soto la. 5,000, moo 5,000, ali te wo soto noo la, atolu kuŋ kiliŋolu, APRC executive o, Yaya Jammeh meŋ bayi teŋ. Niŋ nte lem Barrow ti, teneŋ luŋo, m be futa la office o to, m be ali bee le bayi la. Ali bee, moo kiliŋ, hani moo kiliŋ, because ali ye Barrow neenee jaŋ ne, ali ye Jammeh jamfaa wo kaŋ, ali ye APRC diŋolu jamfaa wo kaŋ. M be ali bee le bayi la. Barrow be boyi la le. Ntolu niŋ Sirifu diŋo le ka naa dookuwo ke saayiŋ Gano. Sehu Tidiane Hydara aniŋ APRC le be naa dookuwo ke la, aniŋ Ala kiitita a la, party jamaa be naa ye APRC niŋ Gano support. M be win la le December. APRC will be back to State House without ɲiŋ national executive o. Ɲiŋ national executive o, wolu taata le, Yaya Jammeh executive kutoo le tomboŋ. Mennu bi jee wolu lem Abdou Jaji ti, Honorable Abdou Jaji, Bakary Saiboo, Jerry Sanyang, Omar Mambureh, Pa Modou Mbow, Mohamed Lamin Jammeh, Ousman Sambu, aniŋ Regina Williams, wolu le bi jee, aniŋ moo koteŋolu, aniŋ moo koteŋolu. Niŋ wolu fanaŋ lafita, i se moo doolu appoint wo kaŋ i ye dundi executive o to, puru n se campaign o ke noo. Ntolu pareeta le saayiŋ. APRC faŋo, APRC diŋo faŋo, the real APRC, Jammeh meŋ londi kabiriŋ kunuŋ. M pareeta le ka taa North Bank Region. M pareeta le ka taa CRR. No, CRR ŋa jee win le fo ka pare, because Omar Mambureh, niŋ Jobaate, niŋ Ajah Babun Sidibeh, aniŋ Santantonkoolu, ye Kande ɲolu, wolu ye CRR win le APRC ye. West Coast niŋ Kombo, APRC ye wo win le fo a pareeta. So mintoo le tuta, mintoo le tuta, URR, North Bank Region, aniŋ LRR. North Bank Region fanaŋ m be duŋ na jee. M be a yitandi la moolu la ko, ɲiŋ moolu ye ali neenee le, i maŋ tooɲaa fo ali ye, saayiŋ ali ye a moyi le President Jammeh ye meŋ fo. I ye meŋ bee fo ali ma a maŋ soto. President Jammeh diyaamuta le, bari ntolu meeta le ka a fo ali ye ko, President Jammeh maŋ soŋ ɲiŋ kuwo la. I ka a fo ali ko, haa, President Jammeh le ye n duŋ ɲiŋ dooku siifaa. A maŋ i duŋ ɲiŋ dooku siifaa, itolu le dunta ɲiŋ dooku siifaa la. M be taa la North Bank Region, m be a too la. M be taa la CRR, CRR kay ŋa jee win le, bari m be taa jee fanaŋ puru ka n na moo doolu ye mennu neenee ŋa i bee murundi naŋ APRC. URR m be taa jee ye moo bee meŋ neenee ŋa i murundi naŋ APRC. West Coast kuwo ŋa jee win le. Kombo ŋa jee win le. Barrow la term banta le fereŋ. Tak, a banta fereŋ. APRC niŋ Sirif diŋo le be dookuwo ke la, m be a try la ŋa party jamaa samba naŋ ye APRC support ŋa muruŋ State House. The real road back to State House be start la bii le, APRC diŋolu. Moo bee mu campaign manager le ti. M bee ye wuli ko ŋa a ke ɲaameŋ No Alliance Movement ka meŋ fo nuŋ n na audio to. Ntolu bee mu campaign manager le ti. Ntolu bee No Alliance Movement, moo bee le wulita. Atolu bee mu heroes olu le ti. Musu kafu kee, ali bee mu heroes le ti, n kontaanita baake. Tooɲaa lonta saayiŋ, tooɲaa luuta, tooɲaa sabatita, tooɲaa le ka sabati. Faniyaa, i ko a mooloo ka diyaa le, bari a buka siimayaa. Tooɲaa duŋ a ka siimayaa, i se a kata ɲaa wo ɲaa puru ka a maabo, a be funti la naŋ, luŋ be luŋ to, a be funti la naŋ. Wo tooɲaa le funtita kunuŋ fo a lankanemaata, moo bee ye a loŋ, m be daameŋ, Gambia diŋolu bee ye a loŋ. Jumaa le ka tooɲaa fo, aniŋ jumaa le buka tooɲaa fo. Jumaa le be neenee kaŋ, aniŋ jumaa le maŋ tara nuŋ ka i neenee. Jumaa le be loyal niŋ APRC niŋ President Jammeh niŋ Gambia kaŋ, aniŋ jumaa le maŋ loyal. Barrow maŋ ke patriotic president, Gambia kuu maŋ diyaa a ye, a maŋ tara feŋ dookuu kaŋ Gambia ye. Moo wo moo ka Barrow nooma, i ka a nooma i fansuŋ kuŋ kiliŋ nafaa le la. Yoo, woto 3 million o Barrow ye meŋ dii APRC executive olu aniŋ motoolu, i ye a bee murundi APRC kaŋ. Because a ye a dii APRC tooyaa le kaŋ, i ye a murundi moolu kaŋ. I ye a moyi le. I ye feŋ wo feŋ koto koto taamandi duuma taamoo, i ye meŋ ke puru ka APRC kayitoolu faliŋ, a te taa noo because Congress le ka decision olu change. Congress duŋ i maŋ a announce jee ko i ye President Jammeh bondi le as the party leader, i ye Fabakary Tombong Jatta joosee jee. I nene buka wo announce. Last Congress, i nene maŋ a announce ko party leader be select la, party leader kutoo be select la. Woto i ye meŋ select 2018, wo le be continue la as incumbent in 2021, unless you dismiss that person before that Congress, ali election kutoo ke. Bari i maŋ wo ke ɲiŋ Congress meŋ tambita, moo nene buka wo moyi. A video bee be m bulu le. Party leader election nene maŋ ke jee. I ye listoo meŋ kii IEC December 2020. Fabakary Tombong Jatta bi jee as interim party leader. Interim party leader mu karafaa palaasoo le ti, a maŋ tara APRC constitutionoo kono. Ali a fo a ye, wo ye koyi a ma lew. Niŋ i taata fanaŋ i ye IEC listoo ɲiŋ change, i ye Fabakary Tombong Jatta ke jee as party leader, i ye a kotokoto taamandi le, luwaa te soŋ na a la, i be a bondi la jee le fo a seneyaa wecci. Ali loo, APRC diŋolu, ali la dookuwo ɲiiɲaata. Nte kuŋ kiliŋo Lamin Tamba, niŋ ŋa a loŋ ko moo ye n neenee, a ye faniyaa fo n ye, a maarii nene te a nooma la, nte laa la a la koteŋ. Fo niŋ a ko n ye ko haa, tooɲaa le, ŋa mistake baa le ke. A sonta ko a ye mistake baa le ke, bari a te a ke la koteŋ. Because duniyaa be wo le ɲaama. Ntolu doolu, sometimes ka kele le, walla sometimes ka feŋ doolu fo le, ŋa naa tooɲaa je ɲaato. Walla ŋa a loŋ ne m be faniyaa le la, m be looriŋ meŋ kaŋ a maŋ ke tooɲaa ti, luŋ kiliŋ i naata m muta. M be a fo la haa, ali haketu n ye, ŋa mistake baa le ke, n te a ke la koteŋ. Yes, m be a accept la le. I ye muru naŋ APRC, i ye boloo seyi moolu ma, m be accept la le, bari i maŋ wo ke de. I ko haa, bii i be press conference le ke la, i be taa President Jammeh le bayi la, haa, i be taa rally le kumandi la bii, ka a yitandi moolu la ko APRC diŋ jamaa be itolu le nooma ka mintoo. Fo m maŋ i la convoyolu je jaŋ kabiriŋ i ka taa Barrow la rally to. APRC diŋ maŋ i nooma. So bii, niŋ a diyaata i ye taa Yaya Jammeh la sobitaa walla Yaya Jammeh la T-shirtoo, i ye a samba Sukuta football fieldoo to, i ye a fo, hee, ɲiŋ mu APRC diŋolu le ti. Ntolu ŋa a loŋ ne ko NPP diŋolu le bi taa ka i maakoyi ka crowdoo ɲiŋ wara, and crowdoo ɲiŋ te futa la hani half of meŋ taata Kanilai, a te wo sii la. I be malu la le. I bula jee de. Instead of ka taa ka apologize moolu ma, i ko i ka taa keloo le la. Yoo, woto ali abaraka baake, ali niŋ ali baadimmaa le Lamin Tamba.